Amabhelo la ngozondo khubona uqondo mafunda bezitho nontanda kuphakanyiswa ngomphemba abanye mabephemba ngamaphepha thina siphemba ngezibi bathi siyophemba ngaye ngoba lisimzim laselenge bendlana laselenge lomthuntshinga noma iphezulu kwentaba ngalosuku namhlanje 11 October 2021 is Monday lusuku likaNovenkile ke landoda imfutshane nesizwe esikhulu ithanda imali namhlanje ke siphethe ntoni ke bantu abahle siphethe amafutha exhalanga siyayiphinda amafutha exhalanga asithethi ngamafutha enye into ke uhambe wena uyokulandawo iphanga kokweni uyothenga amafutha enkomo bawabhala amafutha exhalanga bakunika amafutha enye into xa ufika usenze into zasemayezeni lenkomo yakughagamela lenkomo ingathi bunja ngoku into engaziwayo kuba kaloku ayiloxhalanga sithi ukuba sithetha ngamafutha ingaske uye kwindawo enamayeza namafutha angawo ufumane original yamafutha lento sithetha ngayo asinawo ke apha ekhaya. I've not even seen ixhalanga kule Eastern Cape. Andanoba Eastern Cape ayinamaxhalanga inoba khona ke kwindawo ezithile kodwa sithetha ngawo lo mafutha exhalanga. Phambi koba singene ke kumafutha exhalanga sithetha ngawe ke wena othi nazichitho ziyakulandela izilwane wena ujikelezwa into endlini yonke loo nto nje utsho ngayo ingasuke ukujikele apha ekhaya ukhangela uba khona nto unoyifumana na enokukunceda kuloo nto iyiyo. Kuqala nobushushu ke bantwana bahle wena mntu onengxaki yesikhumba skin problems kakuyifumane aloe vera oil sizawuzikhupha kaloku ngoku sinxibe zabhrukwe zethu zintle ziphitsayo zibonisayo. Yebona ke lento ba andithi kwakuthiwe zeniphume niyoba ngabalobi babantu siyofisha uzuthi xa uyofisha uyilindele ke nokubana bakhona nabanye abafishayo khawuthandeke ke mfishi ndini nawe mfana ndini westamake esizotyiweyo kuthiwa yi-six pack ungafani nobhelo nesiswe esikhulu uthi uphuma nje nawe uyoloba uyofisha ndoda ndini ufisha uthande kucaceleka zikhona ke izinto zabantu baloo nto kodwa zinemiqathango. Masingene entweni ke mntana omhle sithi namhlanje sithetha ngawo amafutha exhalanga vulture. Masiqale siyihlakulele ke bakhona bakhalayo hayi lento asiyivanga nathi into esiyenzayo kwelikhaya Monday asithaki Monday sithaka Friday. Monday siyakuxelela ukuba lento yenza into ethile mntana omhle. Masiqale ngayo ke lento ilixhalanga ivulture. Lento is a bird yintaka, not just a bird, yintaka enkulu. It's called a bird of prey. Njengezinye intaka ezizingelayo iyabhabha lentaka ibhabhi nje ibhabhela phezulu naxa ibhabha lentaka does not expend i-energy kulento yokukubhabha njengoba ibhabhela phezulu nje isebenzisa umoya isebenzisa i-air current andanowayibiza uba i-air current na mhlawumbi there's a name for it. Isebenzisa umoya for relief ukwenzela uba yona icruise nje kakuhle lentaka ibona into ekude while it is flying very high. It spots a dead and dying prey. Kodwa iprey mos lento uyibambile. So yiloo ntaka ke lena esithetha ngayo lentaka is very patient. Njengoba iyenza nje loo nto yokujikeleza ibhabhe iphezulu ibona ikude injalo is very patient. Ukubana ide yayibona lento iyizingelayo kanye ifunayo mosisithe lentaka is a scavenger. So izawuthi loo nto iyibonele ukuba nantsiya into ethile iyafa izawufika ihle okanye kindize ngaphezulu until idihlale. It will wait until laa nto ide ithi goodbye then ke ngoku ifike. Le ntaka sithetha ngayo ayihambi yodwa zihamba ziyigroup. Njengoba zihamba ziyigroupu nje ukuba uyaziqwalasela uyaziqaphela ezi ntaka they look the same but they are not the same. Zintaka ezinye ngamaxhalanga but zinamagama ngamagama zine-sizes ngee-sizes zawuthi xa sezifika kwelo xhoba loo nto kuziwe kuyo
they don't learn the same time and approach carcass same time because zine packing order according to the types zawo lamaxhalanga. Kuzawuqala athile anemilomo ethile azakwenza into ethile. Umzekelo la azawuqala with i-beaks ezinkulu, strong beaks, ngala azawuvula the carcass atye. Akhona ke kwakulamaxhalanga azawu-attacker the internal organs. Akhona kulamaxhalanga azawuscraper i-flesh from the bones. Akhona afuna iipisi ezincinci, not a lot. So yile packing order ethi njeba kutyiwa nje asityi ngokulinganayo. Ifuna ke nalapha ebuxhalangeni uyazi ukubana wena awunawo laa mlomo wokuvula i-carcass, you wait. So sithetha ngelo xhalanga ke njengoba siyihlakulela sibhekisa kuwe ubukwi-academy, wena oyaziyo ukuthi we look at the properties of an animal, oyaziyo ukuthi we look at what this thing does. Uzozigqithela ke mntana omhle uye ku-what it can do. Siloo nto siyiqala ngoyihlakulela. Masingene ke entweni sizawubala only 5 things, only 5 ezenziwa leli xhalanga sithi what it does. Wena uzawungena ku-what it can do, ozawukuba creative ke mntana omhle, uzingenele dibanisele uyotshona phambili. Kwakhona sithi ukuba uyayazi lento sithetha ngayo, ukuba sithi sithetha ngesepha, umzekelo isepha ihlamba impahla, isepha yamtyibilizi, isepha, then you must be able to say out of ezi zinto zesepha zeziphi ingxaki onazo kuloo kona and zeziphi ezinye izinto ezenza into enokukunceda xa idibene nesepha. Masingene ke sithi kwezi zinto zintlanu amafutha lana exhalanga xa ukwaziyo ukuwathaka okanye ukuwathakelwa enza izinto zokuhlonipheka. Ayangena kwizinto ezingomhlonipheki. Apho kufakwa khona usidumo mntana omhle, kufakwa onke la mayeza oba udume wena, uhlonitshwa, umhlonitshwa, la mayeza osikhundla, onke la mayeza xa ehlanganisiwe kakuhle endaweni oba kufakwe amafutha ezinye izinto, kufakwa amafutha exhalanga adibane namanye amafutha ezinto nazo ezihloniphekayo, ingonyama umzekelo, yathakwa le nto. Unumber 2, la mafutha ayangena kumayeza e-business. Amayeza ke business ngala mayeza okuba ubize. Uyabona apha sithi awubizi nje, ubona izinto zisekude and then uzilandelele. Inoba niyandiva apho ndibhalele khona, sithi la mafutha exhalanga aza kukuzama ukukukhangelisa amakhasimende wethu. Kuthiwa nina besifuna ukukhuluma manje, sifuna ukukhuluma wedade. La mafutha elixhalanga xa edityaniswe namayeza amahle okubiza. Yawakhumbula mos la mayeza kudala siwashumayela, amayeza okudontsa, amayeza ebesiwabiza kweli khaya. Unumber 3 sithi wena mntu uthi ulwa neentshaba, wafakile amafutha akho okulwa, uzifakile iintonga zakokwenu futhi ziyalwa. Lena into ithi akuzusheka nedrop emhlabeni. Yabona ke wena ke ngoku awusalwi nje uthi mazilime ziye etyeni, ufake into enjengoompisi ke kuloo mafutha kokwenu. Kuyoliwa ke mntana omhle xa kwenziwa njalo. Into ke elwayo iyakhusela. Sometimes awulwi, uyazikhusela. Le mpisi besithetha ngayo siyincokole nayo apha, ifuna ukujikela yokhangela ihayina. Ujonga amafutha ayo, ujonga amafutha evulture, you'll notice ukuthi zikhona ii-similarities even though yona impisi isenza kakhulu, yona yenza igqithise, kodwa khawadibanise ii-originals. Ungadibanisi amafutha enkukhu kanti wena udibanise namafutha entsha, zilwa zodwa izinto zakho because kaloku aziyo le nto befana uba ziyo. Unumber 4, kumayeza athunywayo. Maninzi ke amayeza athunywayo, abantu banazo izinto abazenzayo, izinto zokuyolanda. Uyithumile le nto lena xa ungafuni wena ukwenza ezi zizwe, mhlawumbi wena ufuna ukwenza zizwe, wena ungumntu wamayeza, ufuna nto zoyikekayo. Kumayeza athunywayo, amayeza uyakwazi uba uthume kuyolandwa isinqandamathe,
kuthunywe nanku umntu emke kushiya loo nto akushiya kuyo, uyomlanda. Into elandayo ayafakwa ke la mafutha, ayayikhangela into. Dibanisa wena namayeza kokwenu, oomazulaza ithole omthunyelelwa, kudityaniswe la mayeza namanye amayeza, mntanomhle, alandayo. Ukuba ke ufuna izinto ezinkulu, wena ungumntu wezinto ezinkulu, usenofumana nalo nethambo ledonki, udibanise nethambo ledonki yakho, mntanomhle, namanye amayeza, uthi makuyiwe ke uyolandelwa loo nto ifuna ukulandwa. Sithe zintlanu, unumber 5 siyichazile mos ukuba ukwanguye nomthakathi. Usuyifihla le nto uyathakatha, siyayazi uyathakatha. Mhlawumbi wena kukhona lo mntu uthi hayi noko ndidikiwe nguye, ndidiniwe. Asiyenzi ke loo nto, bayafowuna abantu. Yabona, sometimes sidropa nefowuni, uzawusigxothisa ngesihlwele wena, usikhuphe nakule nto sikuyo, kuba apha ekhaya asiwenzi la mayeza amdakathakathayo. Kodwa kuba sesilapha, iyafakwa ke le nto, idibane nazo ezi mpisi bezithetha ngazo, idibane nezi ngonyama bezithetha ngazo, idibane neemamba lena imnyama, namafutha athile ke mntanomhle, othwalitye, omlahleni sefile, ovutha. Uyidibanise le nto yakokwenu, la mayeza akho okuthakatha mdaka, uyihlanganise nezo zinto zakho zoyikekayo, iza kukuhambela ke le nto, iyokukufunela loo mntu ufuna umbulala. Ushiyeke ke igazi lilapha kuwe ezandleni. Nantsi kaphi ifike ibethe khona le nto. Senza ezi zinto zasekuthakatheni ngemisindo, ukudikile lo mntu kudala ekuthakatha, ekuthathela this, ekumosha, and it's quite frustrating. I've also been kweso space nam apho ndandiya ebantwini ndiqonda mande ndimfumana umntu ozawundibulalela ubani, until ndadibana nomntu othi bhele, nangamayeza ndingakunika, uyozibulalela lo mntu ufuna umbulala. Uyazi ke xa sewugqibile ukuthi there are consequences. Ndithi kulo mntu, hayi ndicela lo mntu abulawe nguwe. Athi lo mntu, ndingayenza loo nto kodwa ndizawufuna inkomo so that xa ndigqiba ndizihlambe ndicela uxolo. Ndikuze inkomo yimali, hayi inkomo iyodwa nje kaloku yinkomo, ngeza nayo iyinkomo iphila le ndizawuhlamba ngayo. Lo mntu was trying to demonstrate ukubana ukubulala umntu is not a small thing. Ufike kulindile mhla wabhubha, elinde wena mntanomhle. Njeba uhlunyuka nje ukhala, sometimes zeza zikhalo zalaa mntu ziphezu kwakho. Apha sithetha ngabantu who committed into esimple, termination of pregnancy at the age of 14. You knew nothing, wawubaleka utata okanye ubaleka i-boyfriend or whatever, waterminata olusana. Ihamba nawe le nto, ngoku sewendile iyakulandela. Sithetha ngento obuyenze at the age of 14. Sometimes sithetha ngento ezenzekeleyo, i-spontaneous abortion, khange iqalwe nguwe, but iyakulandela le nto. Kufuneka uyohlanjwa ngelinye ixesha, uxokiswe ukuthi uyohlanjwa, kube ngenziwa le nto, kwenziwe enye into, ikuxothise apha ebomini. So ukubulala, mntanomhle, asinto intle. Umntu makafe by mistake. Into esiyenzayo sithi bonke abathi xa behlangene bahlangane ngegama lam, izinto zabo mazibuyele kubo, zibabulale. Uthi naxa uyilo yenza loo nto yakho yokubulala eyeleleneyo, mhlawumbi uyokwenza impinda wena kuloo ndawo, ukuthi uyokwenza impinda ehlathini, esidulini, kuloo ndawo. Xa ubuya uthi izandla zam azinagazi, kuba kaloku uthe izinto mazibuyele ebantwini bazo. Nantso ke into yasemaxhalangeni, besebhampula nje umshumayeli kuba ke uyathanda ukuthetha, nakaze ungathethi ngenxa yenu. Uzawuthetha noba seyiphelile le nto, zawushiyeka ndithetha ndedwa, ndithethe ndide ndithethe. Siyekile ke yalala ke mntanomhle, siyohlangana Wednesday xa sithaka, hayi xa sizawube sincokola izinto zokunyanga, Camago.